88.7 K5 News FM. Your favorite soft rock hits from yesterday and today. Keep it here on your favorite radio station. 88.7 K5 News FM. Championing the lives of the Filipino. Wow! May puso! The official overall #1 station in Iloilo City. K5 News FM. Iloilo 88.7. Alas 3:08 na, this time change batch was by EO Love Your Eyes. Good afternoon. Mga ka-K5, taus-puso po kaming nagpapasalamat sa inyong walang sawang suporta at patuloy na pagtangkilik sa aming mga programa sa 88.7 K5 News FM Iloilo. Kayo ang aming lakas at inspirasyon sa bawat balita at impormasyon na aming inihahatid. Kailanman ay hindi kami magsasawa at mapapagod dahil nakakataba ng puso na kayo ay aming mapagsilbihan. Ito ang nag-iisang kampiyon sa balita, kampiyon sa drama, kampiyon sa musika, kampiyon sa komentaryo, at kampiyon sa serbisyo publiko. K5 News FM, championing the lives of the Filipino. K5 News FM, championing the lives of the Filipino. Wow! May puso! Mga ka-K5, alas 3 na. Tiyempo na sa pagdulak. Dulak! Ito ang bagong tunog ng 88.7 Dumadagundong. Broadcasting live from the City of Love. City of Love to the world. Giving you the best music and the hottest news. Hottest news and public service. Worldwide. Netwide. 24 oras. 24 oras. Ang radyo. Kampiyon sa serbisyo. Kampiyon sa serbisyo. 88.7 K5 News FM. Sector 80.7 ang kwento lumalagana, DJ Macho Kulit. Sa tawanan walang kapantay, mga tawag at kwento sabay-sabay. Sama-sama sa kulitan, halikan at makisaya. Kulitan tayo, tawanan sa ere, kasama si Macho Kulit. Sa K5 News FM, walang pag-aalinlangan. Mawala ang problema, sa loob din ay ilabas. Love life partner, tawag at makisaya wagas. Sa programang Laugh Out Loud, lahat ay welcome. Ikwento ang buhay kahit anong tema. Sama ang barkada, tawanan natin ay di makikinag. Kahit anong suliranin, dito'y ating masusupo. Kulitan tayo, tawanan sa ere. Sa K5 News FM 88.7, wala pag-aalinlangan. Mawala ang problema, sa loob din ay ilabas. Love life partner, tawag at makisaya wagas. Wagas, kulitan TJ na tunay. Sa kanyang boses, problema'y nawawalay. Tawag mo'y mahalaga at dito'y walang kapantay. Sama-sama sa saya, sa K5 tayo magpakatatag. Kulitan tayo, tawanan sa ere. Sa K5 News FM, walang pag-aalinlangan. Mawala ang problema, sa loob din ay ilabas. Love life partner, tawag at makisaya wagas. Wagas, kaya't huwag nang mag-atubili. Tawag na sa amin, DJ Macho Kulit. Ang kaibigan sa hirap at ginhawa. Sa 88.7, umaarangkada. Kulitan tayo sa K5, tayo'y masaya. Tawanan, kulitan, more fun.
fun! Macho Kulit. Kampiyon! Laugh out loud. Laugh out loud! Ang saya-saya, no? More tawanan. Tawanan! More Kulitan! Kulitan! More fun. Fun! Kaupon si Macho Kulit sa Laugh Out Loud. Kampiyon! Kampiyon! Ari na ang gusto sang masa. Ang ginbago nga programa. More tawanan. Tawanan! More Kulitan! Kulitan! more fun. Fun! Tara na! Dahil ito'y trending na. Mapalapsag bata, dulang patutikbalang matambok na lang. Ang saya-saya, no? Gin, pasadya, para tanan, nga. Nangogid ya? Ladies and gentlemen, We welcome Macho Kulit. Macho Kulit sa Laugh Out Loud. Laugh out loud! Todo na to. Musikahan, kulitan, lambingan. Laugh Out Loud. Laugh out loud. Ay, tsaka! Macho Kulit sa Laugh Out Loud. Laugh out loud. on 88.7 K5 News FM. Kampiyon! Ang susunod na programa ay rated SPG. Sus Puryagaba. Kampiyon! Fifteen after 3 on your favorite radio stations, the number 1 K5 News FM. Para sa kamyon nga balita, itutok radyo mo sa K5 News FM Philippines. Well, subong hapon mga K5, unahan ta na kamo. I-share aton live kung makalabot kita subong sa 100 viewers mga K5. Ang hatag si Macho Kulit sa 200 pesos. Kung makalabot ka sa 150 viewers this afternoon, mangatag si Macho Kulit sang 500 pesos plus DTX Coffee Mix. May kape ka na, naka-detox ka pa! Good afternoon sa tanan naton yung mga suki sa kanginan. Mayad-ayad nga hapon sa inyo tanan-tanan. Welcome sa first program ni Macho Kulit sa programang Laugh Out Loud. Well, sa mga K5 naton, thank you so much gid sa inyong pagsuporta sa ining istasyon everyday. Naganagatutok ikaw mo permi sa K5 News FM. Madamo nga salamat. Balita diri, balita dito, ginakuha gid tanan. Agod nga mahatag sa inyo para makita naton kag mahibaluan naton kung ano ang matuod-tuod nga impormasyon, balita nga ginaduhol, ginadulong sa inyo panimalay. Tutok ka mo diri sa 88.7 naman ng K5 News FM. Well, sa mga K5! Ambal ni Sir Ken, ito ang hindi mag-share matubuan buhok sa ilok. Aba, pertem! Sir Kenneth, good afternoon sa imo. Ayad-ayad nga hapon sa imo da Sir Kenneth Sa mga friends naton nga nagapamati sa mong zaton, mayad-ayad nga hapon sa inyo tanan-tanan mga K5. Well, sa mga K5 naton, manamiyaw tablanay sa mga taga-antike naton nga mga friends, day nanay nen fan dira sa may Alegre Oton. Hello gali sa mga kids line up nagapamati sa mong zaton. Good afternoon. Si Ma'am Cheryl, may nga po, si Ma'am Cheryl Galino, amo niyang nanay ko nga very understanding. Amo niyang nanay nga hindi chismusa, kag amo niyang nanay nga masaligan. Mabaton niya bala ang mga kaperdihan, sa noto na dula cellphone niya, wala man sa kumod. Diba niya madulaan cellphone, reklamo sa production. Ang bata nila hindi maging successful, reklamo sa production. Ay na, no?
Dapat yan. Maging alerto ka. Okay, Ma'am Cheryl Galino. Ma'am Cheryl, salamat kasi mo ang loyalty mo. Hindi mabayaran sang kwarta. Good afternoon sa imo. Si Kayesha, Kristan, Arian. Mga nagatutok sila sa buong saton. Hello man kay Therese, Hannah, Claire, kay Miles, tutok man sa aton, si Jessa, kaya mamati sa buong sa aton, good afternoon. Kay Ma'am Joy nga gwapa-gwapa, halin sang una, hasta subong gwapa-gyapon. Ayong hapon sa imo. And also sa mga friends naton, diri sa may uton. Magkamati sila sa buong sa aton, thank you so much sa mga friends naton. Grabe. Haro liko tagbak nga modernized jeep, Sir Matt. Galisen sila, hindi lang ko sure kabas number. Kinasakyan ko. Hello, mayang hapon sa Haro liko. Mayang hapon. Silang driver naman. Salamat kin sa pagtutok sa K5 News FM. Salamat kabay pa nga magdamo ang inyong abinta. Kabay pa ang konduktor sang ina nga jeep, i-bless siya sang Ginoo. Sa Haro liko tagbak ng modernized jeep, nakatutok sila subong zaton. Salamat. Nagasakay na si K5 Alex Escalante. Ang gwapa na bala. Balikid ka mo. Kung wala kami makita nga gwapa, hindi na siya. Gwapa na siya yung amon nga reporter. Wala kami niya reporter dito sa K5 News FM nga itsura do alambre kag do bangkaw. Mamaya nga po kay James Santiago, good afternoon. Thank you so much to James Aria. Swabe nga po na. Thank you again kay Asa Abman. Mayang hapon kay Kate, good afternoon. Hello Ma Chocolate, good afternoon pa. Shout out pa requester Idana. Regi, salamat again. Kay Sir Rick Mapa, si Michelle Catherine. Natutok man sila sa aton. Salamat kay Rick Mapa. Mayang hapon Ma Chocolate, tamyaw ko lang nagali ang mga tinawon ni Boss Roger. Sa Gimaras gamatigid subong kay Boss Nelson Raganas, kay John Mark Galas, Nonoy Galas, Jovan Galas, nakatutok sa K5. Gusto ko man tani magkaon sang pizza sang Gimaras, may harapan na da. Kay Sir Art Dos, good afternoon. Kay Rosalie de la Cruz Parnal, good afternoon. Thank you, Ginsor, kadlaw di sila. Tibira-bira lang ka mo na kadlaw. Wow! Sino na nga nila ka K5 Alex? Itamya hunta sila ba lang? Ang driver, gidang driver, gagwapo-gwapo, giyayaya. Ang konduktor nga gamay buho sang iya ilong. Mayong hapon. Good afternoon, Matt Chocolate, pa shout out daw. Mabati lang ko di sir. Salamat James Santiago. Wala ka matugilagaw sa studio to. Share the live nato. Makalabag kita 150 viewers. Mga tayo si Matt Chocolate sang 500 pesos. Mga tabay ko kapi sang GTX Cafe Mix. Shout out sa mga utod ko sa small market. Ay, may big market man galing. Mayang hapon, sir. Hello, galing kay Kent. Oy, tuto Kent. Mayang hapon sa imo. Long time no see. Maudo, wala na gito yan nagkakit-anay nga duwa na sa pagpangasawa mo ay kanagapakita-kita sa kon. Gusto mo guro, buyan ko balay mo gasul ay. Ang driver sa modernized jeep, mayong hapon. Hindi ka mo mapaglit sa monde? Lambatan ka mo. Ababarda. Mayong hapon sa inyo. Nakatutok man sa K5 News FM Philippines. Good afternoon, sir. Mayong hapon na. Hello mga kay Jessie Libuon. Nakatutok sa K5 News FM. Well, sa mga hapon, mabasa naman kita sang ipautwas mo. Medyo green naman ini siya ha. Rated PG. Utwas na, huwag nang magpahuli. Sa tawanan at saya, di ka na mag-iisa. Macho kulit, kaibigan mo sa radyo. Sa K5 News FM, lahat ay kayang-kayang solusyonan. Pero mi bala galain ang imubuot? Wala ka bala pa utwasan? Ari na ang solusyon. Ipa-utwas kay Macho Kulit. Problema mo, solusyonan ta. Tuwag na.
Ang susunod na programa ay rated SPG. Sus Puriagaba. May hapon! Good afternoon, mga chocolate. Guwapa, giman kay K5 Alex watching live from San Miguel. Guwapa, giman niya si Alex Escalante. Diba? May hapon. Shoutout boss kay Troy Sisagay. Good afternoon kay Troy Tisoy. May hapon. Shoutout sa taga Bacolod kay Troy Tisoy. May hapon. Isa naman ka letter ang aton basahon. Medyo hindi manami ni nga letter. Pero sige lang, kahit di pautwas ini mo. Ang pautwas, abe, isa ka bagay na ginatulod mong imong hayubuno. Hello kay Jake. Ay nga pon. Mga chocolate, good afternoon. Tagua lang ang ngalan ko nga si Catherine. Good afternoon, sir. Mga chocolate, pa-shoutout kay Ryan Lorca sa GDR Taxi. Nadidigan ni sir, ginsave ko ding imong ngalan kagina. Amo ni ang ginsakyan ko si Sir Ryan Lorca. Sir Ryan, salamat kitong nga mo. Wala ko na late, Sir Ryan. Abuot ka, driver. Wala pa ko gimpaplite. Sakay ka mo GDR Taxi. Sir, may nga po sa imo, sir. Salamat gid, sir. Salamat gid sa pagpasakay sa akong kagina. Thank you so much again. Machocolate, ari naman. Ang isa naman ka letter kay Martin Maravilla. Shout out sir diri sa mga barder ni Rofa. Itaasan sa Tansa. Good afternoon. Ari ng isa ka letter, Machocolate, basahon ko. Pamati ka mo dira, ha? Machocolate, tagua lang ang ngalan ko nga si Jessie. Nagpadala ako sang sulat sa imo, Machocolate. Kay may ara ako nga classmate nga subong naging girlfriend ko. Wala ako kabalo nga may problema siya gali. Tungod nga palangga mo siya, ginhimo mo ang tanan para sa iya. Way ka nagalantaw kung magabihan ka sa ilabalay. Way ka na Machocolate nagalantaw kung ano ang matabo sa imo sa pagpuli mo. Ang importante nga maging opdanay ka mo sa isa ka lugar. Machocolate, may i-share ako sa imo. Nga kabay pa nga matagaan mo sang advice. Hindi man ako perpekto nga lalaki. May kapansanan man ako, Machocolate. Galing lang kay te, grabe ang pagpakanubo sang akon na naging amiga. Sang una nang naging best friend ko siya, wala yaman ko ginapakanubo. Di ba Sir Newhell? Sang naga kami na Machocolate, grabe, Machocolate, ang akong discouragement ka naabot sa akong kabuhi. Sang isa kadlaw, Machocolate, syempre, ginsabat na ako sang babae. Ulihi ko na lang galin na hibaluan ngang yabatasan hindi manami. Kung baga may attitude siya, Machocolate, nga wala siya galantaw, biskan mahuyan ka sa publiko. Naglabot man amon relasyon sa sulod sang 7 ka bulan. Kag didto ko gid siya nakilala kung ano siya klase babae. Kay siya, Machocolate, garabi siya, maalam, perfectionist. Ang ambal niya gani sa akon, Machocolate, nga hindi kaya kabalo mag-pronounce. May problema ako, Machocolate, sa pronunciations. One time, nagkadto kami sa SM, ang akon hambal is im. Ang sabat niya sa akon, kauluya sa imo, Jess. Hindi ka kabalo mag-pronounce. Ginakahuya niya ako, Machocolate. Asa nga nag-abot sa punto, nga ginsinggitan niya ako sa damo tao nga mango ka. Grabe, Machocolate, daw ginbugsukan sang tanom ang akon nga tagipusoon.
Isa ka adlaw nag-night out kami matchokolit, upod ko ang iyang mga friends man nga mga sosyalan. Kay nagsala lang ko blahambal nga lihog ko bitawag sa witir. Siyempre may problema ako matchokolit sa pronunciations nga dapat waiter. Ang akong ginabal witir. Gintulok niya naman ako matchokolit. Kagin koreksyonan. Hindi ka na magambal kung hindi ka kabalo. Nagduko lang ko matchokolit, kinatulok siya sa iyang classmates. Kagdamangkot naman ang classmate niya sa akon kung ano oras. Kagang sabat ko naman 12:11. Nga supposed to be 12:11. Matchokolit, may problema gid bala? O dapat kagiman ikahuya sang tao kung hindi ka kabalo mag-pronounce? Salamat sa kay ti. May tinapusan siya. Ako matchokolit, naging classmate ko siya pero wala ko yung nakapadayon eskwela. Kag-isa pa, taga-bukid ako matchokolit kag medyo matig-agi man kami maghambal. Asa nga nag-abot sa punto nga nahuyan gid ako sa iya nga mga classmate kag ginambalan ako. Nga hindi na ko yan sa imo, gapahuya-huya ka lang di. Asa nga nag-abot sa punto matchokolit nga ako nagpalayo sa iya. After 2 weeks, kintawgan niya ako ka naghambal, sorry gid kung na-hurt ko ikaw. Pwede ihan nga istoryahan ta ni ang relasyon ta. Matchokolit, grabe ang naagyan ko. Para bala sa imo, balikan ko pa siya. Tungod man lang sa pronunciations ko, matchokolit, ginbayaan ako. Kag siya man mismo magabalik liwat sa akon kaugalingon. Salamat sa pagbasa, ako si Jessie. Bao Diyos ko, tungkol mala sa pronunciation, bayaan niya ka? Mangels ka imo, day. Di ko sabi ka ba na magambal, be? Is-im. I-correct mo Tuluan mo siya Bayo na lang ng lalaki hindi ka balo mag-pronounce nga gapang babae sa duwaslo ka klase bayi. Dami si mo, Doklon. Tama ni balaan mo mag-pronounce si ka utot ka gud. Anong butang mo di Jessie, churaya ko na ni kagwapa ni. Sino ka gudi mo yan. Tungod, balo may tao iba nga hindi man kabalo mag-pronounce. Dapat tudluan mo, hindi mo pagkadlawan. Parehas to lang nga nagambal nga 12-11. 12-11. Tudluan mo siya kibala mo hindi siya kabalo. Basta gani ang tao nga hindi kabalo, hindi nyo pagkadlawan. Ang tao nga kulang sa alam, dapat buligan, hindi nyo pag-ibuli. Pasalamat ka mo, kahit may mga alam ka mo. Kaluluoy man niya si GC. Nga mo pa na yung mag-ipa nga sa miga-miga, GC. Good afternoon, matchokolit. Sa San Miguel, si babae ba, maamura amiga ko, bayaan ko sa pay. Pangita ko, iban nga lang tao, kalibutan now. Tana lang babae sa kalibutan now. Tungkol lang sa pronunciations, bayaan mo, migo mo. Ay, ginakahuya niya gani amigo niya sa mga barkada. At siyempre, barkada ya sosyal. Ang barkada ya grabe maghambal-hambal. Sinamang ko siya one time, ngambal sa amiga niya. Mapa-is-im, tabala mo, nag-utoy-utoy siya ka din. Naging correct mo nga mapa-SM City. Is-im City. Oh. Ang Foria poor. Dapat mo ginakadlawan, nakagamay nga problema na. Ang mga tao, abi subong mga K5, kung hindi mo batian ang side sang piyak, ikaw ganyang kaluluoy, pero ako ay kung nagapati subong. Kung the more ka ginaguba sang tao, the more ka ginalapak sang tao, amo na mga tao nga wala pa ka move on, na naperde mo. Damo! Oh, tungod lang sa pronunciations, give up sa babae ilang relationship. Well, magabalik si Matchokolit, ha? Lantahon ko sinusubong ang mag-advise. Ang pinaka namin nga mag-advise, palakpakan ko lang. On your favorite radio stations, 88.7 K5 News FM. K5 News
News FM, championing the lives of the Filipino. Wow! May puso! 17 regions, 34 sports disciplines, including para games, demonstration, and exhibition sports, all in one big sporting event. The Palarong Pambansa 2025. Muli na namang magtatagisan sa galing sa iba't ibang larangan ng sports ang mga dekalibreng mga atleta mula sa Luzon, Visayas at Mindanao. Mula May 24 hanggang June 2025, Lawag City, Ilocos Norte. K5 News FM, Palarong Pambansa 2025 Special Coverage. Abangan ang mga mainit na bakbakan ng iba't ibang rehiyon na ihahatid ng 14-man team ng K5 News FM Philippines. Mapapakinggan ang lahat ng mga kaganapan sa Palarong Pambansa 2025 dito lamang sa kampiyon sa sports na himpilan, K5 News FM Philippines. K5 News FM Palarong Pambansa Special Coverage ay hatid sa inyo ng Clinica Power Trio, DTX 500, the superior antioxidant, Mighty C, Alkaline Vitamin C, D3 Bio, your antiviral and bacterial specialist, DTX Coffee Mix, at Extend Food Supplement for Men. Pagtilaw sa gihapon ng ibabaw, ano man ang kabudlay, importante nagaulog danay. May iwang nga magatuhaw sa tagsa kapagbutaw, at yung lang nga panumdumon may Ginoo sa gihapon. Pahina ng mga luha, ibatan ng problema, magkamon kang maglubog sa bagunga paglaong. Wala sang laya ay bisan nanuman kabudlay, wala sang laya ay bisan nanuman kadugay. 2016, sa Olimpiado ako ni Government Lee. Before ko na Mexico, almost a decade ago, ako sa clear na plan sa life ko. Dali ko na-grow. Dali ko na-achieve ang mga patay na gusto ko. Dali ko na-achieve ang comfortable life. Dahil wala actually sa mga pagkilaw. And I admit there were times that I really want to give up. Only ang nagpapaslis ako is ang trust and confidence of the CEO sa akin. Budlay magbiga sa tao na nagsalit sa akin. Panghihinaan, magdaluya lang, pero tuloy lang. Magpapagayon sa lahat. Yes, wala pa yan. Ubot nga magkaptanay, atong gid nga masarangan, ang tanan nga kasubo, bayluhan ka sa kalipay. Wala sang baya ay bisan anuman kabudlay, wala sang baya ay bisan anuman kadugay. Ang Diyos mapalos. Ako si K5 Manilin Abarapalit, o kung mas kilala bilang Manilay Malit. Halos 4 na tuig na ako nga nagaservisyo kag-empleyado ni Dr. Nitul. Nagsugod ako bilang isa ka-empleyado sa mainstream media. Gani sa nagbukas ang oportunidad na makatrabaho ako sa K5 News FM o kung atay Radyo Bandera, daw mabudlay ang desisyon bangod magasugod naman ako sa puno. Dapot na desisyon ang pagbalhin sa Digital Media Center. Apan, nagpasalid ako sa akong kaugalingon na kung hindi ko pagtistingan, wala gid ako sa may matunan.
isa ka adlaw na bayuhan ang tanan nga pagpangabudlay sa aktivisyo kag dedikasyon. Nanging station manager ako sa K5 News FM Sala. Isa ka kadaghan nga ginpangabuyuhan ko. Salamat gid Dr. Miuy sa paghatag sa akon sang kumpiyansa, suporta kag pagtuo sa akon kapasidad. Padayon kami nga magapaninuma nga mas nanging maayo kag magaserbisyo sa gusto. Dala ang respeto kag pasidungog sa imo nga nanging isa kahaligi sang amon kadaghan. Mga ka-A5, anuman nga mga eksperyensya ang atong ginagyan sa sunod sang pila ka tuig. Kabudlay, kalipay kag mga hamili kahandurawan. Kita padayon nga magahugpong bangod wala sang bayaay, bisan anuman. Magpalangga, serbisyo hindi magdula. Ulit nga para gid sa inyo, kampiyon kag sincero. Mahina ng mga luha, lipatan ang problema. Magbangon kag mag-iom sa bagong ang paglao. In behalf sa K5 News FM Kalibo, we are very grateful sa kindness kag generosity ni Dr. Ramil Uy sa tion nga nalisdan kami, may dako kami nga challenge, wala giniya kami napabayi, wala giniya kami ginbayai, most especially sang ginbaha ang una nga istasyon, dako ang iya nga lugi sa Kalibo, ginbutang niya gapon kami sa manami nga building, gintagaan kami sang trabaho, nga dako ang bulig sa amon nga pamilya kag sa amon. Wala sing bayaay bisan anuman ang kabudlay. Isa ra ako sa nangin saksi no sa kung paano nagdako ang network kay sa pagsulod ko sa March 2019 ang mga station pa lang sa Negros kag sa Antique, pero sa pagbinuligay naton tanan and of course with the guidance of our CEO Dr. Ramil Uy no nangin dako nga network ang K5 News FM Philippines. Isa ka dako nga pribilehiyo ang ako nga pagwork sa K5 News FM no tungod sa pira ka mga pagbag-o sa akon kabuhi and at the same time ang learnings nakon bilang isa ka media practitioner no na mold gid sa pag-obra nakon sa K5 News FM. Sang year 2021 naglisensya ako kay Doc Ramil nga magpahuway or magpuntat anay sa trabaho because sa pira ka mga health issues nga akong ginatubang. December 2022 nag-contact ako liwat sa kay Doc, nag-apply ako liwat and fortunately nabaton ako no, and after 6 months gin-assign ako ni Doc Ramil bilang station manager kang K5 News FM Kulasi. So malipayon gid ako no sa ina nga pribilehiyo. Ginambal ni Doc Ramil nga basta very clean lang ang aton nga record sa company, may chance gid nga kita ang makabalik patas kay Reynard. Dako atong reminder sa akon nga sa trabaho dapat i-maintain gid naton ang integrity and of course ang honesty naton sa aton nga trabaho. Mabuhay ang K5 News FM Philippines. Wala sang bayaay bisan anuman kadugay, wala sang bayaay bisan anuman kabudlay. Wala sang bayaay bisan anuman kabudlay. Wala sang bayaay bisan anuman kadugay. Sa 8 years ko nga bilang isa ra empleyado, may mga struggles man, may mga kabudlay, but despite of that, no, ginbaton ko ang pagpanghangkat because nagapati ako nga through the leadership of Dr. Minun. Isa na kabudlay, isa na ka-pressure, I am very blessed sa atong mahal nga makako, and the instrument nga gigamit niya is our boss, Dr. Minun. Rako nga mga lessons nga akon na an-an, natun-an, kag ang mga lessons karian akon ginakabuhi nga mga better person tungod man sa akon nga pagiging inspired sa ilang tawag nga serbisyo publiko sa pagpanguna kang aking nga CEO Dr. Ramil. May mga pagdilaw, may mga kasakit man, pero wala sang bayaay, anuman kadugay, wala sang bayaay, anuman kabudlay. Ugot nga magkapdanay, atong gid nga masarangan, ang tanan nga kasubo, bayluhang kasang kalipan.
Sector 80.7 ang kwento lumalaganap. DJ Macho kulit sa tawanan walang kapantay. Mga tawag at kwento sabay-sabay, sama-sama sa kulitan, halikan at makisaya. Kulitan tayo, tawanan sa ere, kasama si Macho kulit. Sa K5 News FM walang pag-aalinlangan. Mawala ang problema sa loob din ay ilabas. Love life partner, tawag at makisaya wagas. Sa programang Laugh Out Loud, lahat ay welcome. Ikwento ang buhay kahit anong tema. Sama ang barkada, tawanan natin ay di nakikinag. Kahit anong suliranin, di kayo ating masusupo. 88.7 K5 News FM, championing the lives of the Filipino. Okay lang lang kung may ma-advisable. Sino na pwede maka-advisable sa aton? Tawagan mo Dria sa 0919-098-6314 K5. Tawagan mo Dria 0919-098-6314 kag 0969-071-9481. Tawag na ka mo din mga K5 ka mag-enjoy. Para nga magsadya kita subong ha. Iwata 88.7 K5 News FM 0919-098-6314 K5. Tawag na ka mo diliwatan 0919-098-6314 kag 0969-071-9481 ka K5. Tawag na. Programang Laugh Out Loud, lahat ay welcome. Ikwento ang buhay kahit anong tema. Sama ang... May caller gusto mong sa line number 2. Hello, good. Oh, yara mo dila kita. Check na naliwata. Tawag na ka mo dili para nga mag-enjoy kita sa ipautuwas mo. Ano naman na yan ang eksena ni? Kung ako kay Jessie, bayaan ko gidna saya. Gidna sa pay kay Ara, gidna iyang insakto nga tao para sa iya, kay Jessie. Gipakahuyan ka na, gimbalikan mo pa. Nga may eskwelahan sa amuhon. Amuhon ka lang na. Grabe no? Stay ka pa sa iya, hindi pwede. Hello, may nga po sa line number 2. Good afternoon. Hello, Sir DJ Macho. Good afternoon. Maayong hapon sa imo, sir. Sino ni? Teacher Joey. Joey sang? Antike, sir. Sang Antike? Yes, sir. Yes. Din sa Antike, sir? Sa si Balong, sir. Ay, si Balong ba? Ara ko na sa noos ang May 22. Ara ko da. Sir, nakita ko live mo, sir. Nakita mo ko gali. This mami. Enjoy ka man to, ha? Enjoy man, sir. Ayos. Okay, sir. Ano mahambal mo bisa or advice kay Jessie? Kaya tungod ba lang hindi sa kabalo mag-pronounce? Nabudayan sa mag-pronounce. Kinanglangid ba lang nga pakanubuon mo ang isa ka tao kay ti kulang iya ihibalo? Siguro nakadepende maguro, sir, sa mga tao kung ano sa pag-pronounce. So, i-correct na lang natin ng pronunciation ko. For example, kung saan lang. So, correct na lang natin. Kung siyempre, di natin mapaktan nga pag-pronounce kita nagsala kita saktuman, kita may gasurusubos, sir. Amo lang. Pero I mean, di tungon malang bala sa pag-pronounce ng lalaki, akigidyang migaya permi sa iya. Basi DJ Matsukulit, basi kung may ginihimo siguro tanang sala, siguro ang murang aura nagsiguro gina in front ng piga, siguro DJ Matsukulit. Kaya bala mo sa storya sang lalaki, wala man siya may ginaobra sa malain. Ang problema lang, kahit hindi siya kabalo mag-pronounce, tungod ba lang sa mga words na nagagawa sa baba niya, i-feel sang miga niya ya. Do ginakawya sa miga niya sa mga barkada niya, nga yung amigo hindi kabalo mag-pronounce. Ang lang rason nga ginbayaan niya. O di para sa imo, be. Para sa imo, be. Anong be magusto mahambal sa babae? At i-choice naman na, sir, kung ginbayaan na ang amigo nga hindi ka na hindi ka man mag-pronounce. So, dapat antes na mag-ginbayaan na amigo, dapat paminsan na anay nga, siyempre dapat
kung ano, pag ano ka na, gini, siyempre, dapat din kung anay nga, sorry, di ako kanimo, di ba? Sir? Tama. Parang mabalaan niya. Gimigo-migo, yapayaya. Sige, Tamyaw na lang ga. Tamyaw, greet your friends, go. DJ Machochig, nagrito lang. Mayor kasi Bala, Mayor girlfriend niya, Mayor Casey Chok, ang mga SB member kasi Bala, Matike. DJ Machochig, yung plug number ko. Plug Pero gusto mo nga flag down, ano? Flag phone? Sige Tawag Go now. 0938057264. DJ Machochig to Western Visayas. Alright. Salamat, Gid. On your favorite radio stations, 88.7. Sige, salamat, Gid. Need ka caller. Isa pa caller. Good afternoon, sir. Pa-shout out sa brother ko si Jerry Alanza, listening right now sa program sa Hinalinan Barbasa ang Chicken. Nakatutok din. Good afternoon. Tawag na ka mo. Para nga mag-enjoy ka mo sa mga hapon, ha? Ate, tawag ka mo diyan 0919-098-6314 KK5 0969-071-9481. Caller sa line number 1. Hello, good afternoon. Hello, DJ Matt Chocolate na guwapo, mayong hapon. Salamat, Gien. Okay, advice, dali. Okay, ang advice ko sa kay GSA siguro DJ Matt, no? Magpahal ko lang kaya, hindi na to DJ Matt pagbalikan kasi ginakawiyaman sa isang babae, DJ Matt. Ginakawiyaman sa babae, sa pronunciation mo lang ganito, DJ Matt, no? Tungod mo lang sa hindi ka balo mag-pronounce. Natural ganyan, DJ Matt, ang hindi ka balo mag-pronounce. Meaning sila, sakto lang DJ Matt, ang kabal mo ganyan, no? Dapat hindi dapat kadlawan, dapat tudluan na to, no? So, nagkadapat niya nga pagay mo kung na bala yung sakto nga paghambal bala DJ Matt. Correct. Yung sakto dapat tudluan, di pagkadlawan. Tama na sa DJ Matt, ang pinakamayo dapat nga mo na itong signature sa pareho, DJ Matt. Correct. Ang muna dapat. Ate, sige, wala na advice mo? Ang muna DJ Matt, Alright. Salamat, Gid. Dali sa 88.7. Sige, Tamyaw, dali, go. Tanong natin mo, DJ Matt, ngayong hapon. Salamat. Kay Sir Lawrence, Sir Flo, Sir Bon, sa kay Sir Ted, Sir Aaron, at kay Sir Nelmar de la Crosra. Ngayong hapon siya. Alright. Sabay nga, yara sa karasamayong sa intangan. Alright. Pero kung natin yung mga atleta sa Ilocos Norte, mayong kapagulang pakampakag mo yung hapon, sige panana. Ate, sige. Magdaw ka makara. Ang mga dermat, extra lang ko dermat. Sige, extra, dali Ika na lamang kasi may banwas ang ba natin ini si Kasi Fiber lang by Son. Para makampiyon ni balita, Zerbiyong Dugong Ligawan, Zilo, K5 News, FM. Thank you. Next caller kita. Kadamos ang caller sa buong hapon, next caller kita. Hello, good afternoon. Hello, good afternoon. Yes, good afternoon. Palayo ang ang imong monitor kaya feedback kita. Okay. Okay na? Hello. Hello mayong hapon. Okay, good afternoon. Mayong hapon. Sino ni? Here again, your friend. Protect. Okay. Ngayon ko sa advice ka namin advice Gusto kong advice mo swabe, Gid. Gusto ko akigan mong babae nga akig-akig ka, Gid. Sige, go. Okay. Para kay Cinder, ang way mo na to siguro nga mapalayo sa iya. Pag hindi na siya pagbalik, kay inano ka na sa sinuho nga magpalayo siya, kaya permit ka na lang niya ginakawian sa mga bagay-bagay. Tapos, sa kay Burr naman, Burr, kaya mo pa? Kaya mo pa, Burr? Ginaamu mo na yung lulubyo? Ano ka? Perfecto? Hindi ka perfecto. May patabulol ka man. Gusto ka na breast, wala ka mabulol ka. Isang dihon may inumigo. Pag inumigo mo na isa. Tapos kaya diabulog na pakuya mo na sa mga kaswit mo, sa mga kakilala mo. Kaya tapos siguro mabalik-balik ka sa iya. Pag ako yung sinusundan, hindi sa pagbalik eh. Ang isa kaya sang sakto ng babae na para si mo nakainsin sa patabulol mo. Correct ko. Tungkol mo lang hindi ka kabalo mag-pronounce, mga kig-kagit? Oo, siya pronunciation ginagawa sa English teacher ta. English teacher ka nagabulol.
Makita ka lang kaganda, mama na sa ako tudlo, kaya naging pinigol mo na sa ilong. Sinasila siya, sumat. Tungod mo lang sa amusin na, maakig kagit. Maakig kaya sa iyang amigo. Kung ako si Cinder, hindi mo na kapagbalikan, hindi ka mag-iambal sa nga storyahon niya ka, ng storyahon niya, ng relasyon, hindi ka na magbalik, kabalaan mo. Nakita mo na kung ano yung ka ginaapi. Correct. Wala na may mabalik sa imo, how? Ginhimo nilang ka choice? Oo. Nasa choice? Ginhimo yung ka option? Oo. Sige nung gay di ang Cinder, mabalik ka pa sa imo. Hanggang na lang niya boy, tapos clown. Hanggang na lang niya, sa mga kakilala niya. Tapos magtayo-nay, kung mo ilang kadamoy, ka lang sa pamilya niya. Correct. Akihon niya ka na, Cinder. Correct. Hindi ka na lang magbalik sa iya. Ay, ambot. Ginbalik ka niya siguro kay ti wala na guro may mapalangga sa iya mo. Si nanay, mga pamilya, dahil sa pamilya nga. Correct. Pamilya man na ito siguro. Amo na gani kung gisa. Amo na to nga way nga siya mismo ang nagipalayo. Tituuro niya na lang din. Hindi na ito magbalik dito. Kaya kung magbalik sa dito, mas pa siguro ang yan nga ubrahon kang batay sa yan. Hindi pa sila gani sa wahay. Amo na natin ubra sa bahay. Correct. Basoson niya na ang lalaki. Oo. Di may balatsagon man na ang lalaki. May balatsagon man May balatsagon gani yung amo nga nagatindog ng kahoy. Ba't lang. Di, kigan mo sa kumadakpa mo na sa day, kwaan mo alimpuros, day. Hindi na alimpuros. Tonto gitang isaya ka. Pala kakason ka siya nga atubangan mo. Oo. Kamugi man na. Imagine mo na, tungod mo lang sa munagup o mo relasyon mo. Pero kung tuon mo nga palangga ang tao, kung may mga difficulties na siya, palanggaon mo gitya. Oo. Tapos get together sila, upod yung manigo niya. Tapos lang. Diba? Tapos si Messenger, hindi ka gitya magbalik sa iya. Hindi git. Amo na lang ako. Mabudlay. Pero sige lang, amo na siya. Oo, gani DJ. Wala git. Gani. Tiyan may gusto kay Grit? Tamiyaw na sa bunga. Sige, thank you. Thank you, DJ Mas. Sinadress ko lang ang mga Flores family sa Villa, sa Uton, sa mga Dorada family sa may CCF, Pagbang, at mga Surungan family sa may Santa Monica. Thank you, DJ Mas. Thank you so much sa imo, Git. Thank you so much. Gabay pang more blessings to come nga mag-aabot sa imo. Thank you. Bye-bye. Well, kitaan nyo. Tungod mo lang sa pronunciations, hindi kagid imo yamag kaluoy sa upod mo. Actually, sa tuod-tuod lang, kada mo subong sang ginatawag naton nga mga taho nga mahilig mag-criticize. Kada mo subong sang tao nga mahilig mangguba sa imo. Ang mga issue ba lang nga mga kadugay na, issue nga wala man natabo, issue nga dumakinuging. Tani sa una pa lang, dapat before pa lang, gintirada nyo na. Hindi nga subong pa. Totoo lang kung akig man tong isa, wala ka mo may mo, kaya wala ka mo mga ebidensya, di ba? So muna gani ang sa lalaki ni, kaluluoy ka lang yan. Kung ako sa imo, hindi ka na magbalik sa iya. Kay pilakadlaw, ikaw ang kaluluoy, hampangan lang ang imo balatsagon. Mahibi ka lang. Tanong dapat mo nga imuon, Binoy. Ikaw binong dapat mo nga imuon, Binoy. Okay lang na sa imo, Noy. Ginamo ka na, Noy. Ba hindi man. So dapat be strong, Kagamay pang hindi ka na magbalik sa muna mong buluwaton nga okay lang niya permi nga okay. Kaya kapoy man actually magpasinsya permi. Kakapoy magpasinsya, kakapoy intindi permi. Please fix yourself, anay.
kung magmidya kaliwat. Tigil pa kawian niya na kambala niya kamango. Too easy lang gali sa iya. Ay, hindi man namin. 3:57 on the clock. Magagay 5 Hindi nyo pagkalipatan nga mag-inom sa mga produkto kalidad ni Dr. Ramil Itang Uy. Hindi pagkalipati ang DTX Coffee Mix. May kape ka na, naka-detox ka pa. Ang kape nga gapa-sexy, DTX Coffee Mix, the healthy coffee. Mag-inuman sa D3 Bio. Ang D3 Bio mga ka-K5, bulongin na sa dinggi. The antiviral specialist. Kung ikaw may mga rashes dira, gilainin mo pamatsyag, inom ikaw sa D3 Bio, ang munang #1 nga superfood supplement ni Dr. Ramil Itang Uy. Inom ka man sa DTX 500, the superior antioxidant, kag Mighty C, the alkaline vitamin C. Idungan nyo na inom. Pamim hypertensions ka mo dira, hindi ka mo katulog, kalain sa matsyag nyo. May katubo nga katol-katol sa lawas nyo, i-Mighty C kag DTX 500 nyo everyday. O kamo naman, may mga ulo ang sudan, mag-day refresh ka. Importante na nga butangan mo gidya tangki di giray mo ilo. Para bala hindi magpanimaho. Kinanglan mo gid na iya. Ang tangki di gira nga ibutang mo sa imo nga kilikili power. Well, subong nga hapon, mga KK5 naton, enjoy lang kita. May mga problema ka mo da, enjoy nyo lang. Kung api-api ka mo, pabayin nyo lang. Kaysa pila ka adlaw. No? Kung ano ang gintanim mo, aanihin mo rin. Well, mga ka-K5, it's 3:59 sa mga ka-K5 na nato, nagalibot-libot o subong ang grupo sa nga K5 News FM kag gapang dakop kung sino ang pwede dakpon kag magadaog sa amon nga ilogo mo promo. This is your favorite radio stations, 88.7 magabulos na ang Reyes. Para sa kampiyon nga balita, serbisyo publiko kag kalingawan sa Iloilo. #1 na kita, K5 News FM. Ako naman po, si Macho Colin. K5 News FM. Championing the live. Bantay sa lula ko nga may Alzheimer disease. Tuma nagid ka malipaton. Gitry namon patumaron sa D3 Bio. Ilang kabula nagbalik normal ang paminsaron ni lula. Bangod ina sa D3 Bio. D3 Bio. Ang D3 Bio yung may VCO. Ang VCO yung may D3. Mga butika. May family history ba na kamuusong diabetes? Mag DTX 500 ka. Mataas ba na ang imo blood sugar? Mag DTX 500 ka na. DTX 500 ang may powerful compounds nga nagapanubos ang imo blood sugar. DTX 500 garantisado, epektibo, aramis mo. DTX 500 nagapalandulong bala ang imo panulukan. Magalingin bala ang imo nga ulo. Masami nagkapangihi. Masami ginauhaw. Si may diabetes ka na. DTX 500 na. Ang DTX 500 ang may powerful compounds nga nagapanubos ang imo blood sugar. DTX 500 garantisado. DTX 500. K5 News FM, championing the lives of the Filipino. Wow! May puso! Ang programa nga ini may ara mga sensitibo nga isena nga hindi nagakabagay sa mga bata. Kasubong sang pagpang-abuso, pagpatay, sexual, kag droga. Estrikto nga paggiya kag pagpahangop ang kinahanglan. Sa tagsa kapagpitik sang taknaan, may nagakatabo nga krimen sa nagkalenlain nga bahin sang kalibutan. Pagpatay, pagpanglubos, pagpangawa. Ini nga drama, gintuyong ipabati sa inyo. Hindi lang agud makalingaw, kundi maghatag sang pagturunan kag magpanumdum ngang paghimo sang krimen gina pagkamalaw. Updidin nyo kami kag atong tukibo
ang tagsa ka misteryo nga nagalikop sa tagsa ka mga krimen nga amon hatagan kabuhi diri sa aton makahalawat-hawat nga drama sa kahanginan nga ginatig-uluhan. Rehas. Bugal nga ginadulot sa inyo sa K5 News FM Ilonggo Drama Production Center, ang kampiyon nga istasyon. Mayong hapon mga pinalangga, damon nga mga tagpalamati. Padayunon naton subong sa pagsipad-sipad ang matahong nga kasumpon sa aton drama sa kaginan. Ngayugid makuhaan sang leksyon, gaginatig uluhan. Rehas sa kasaysayan. Paborito ko ni. Ay, Kwan, may liluto ako nga corned beef sa balay. Nagbakal ako sang 10 ka kilo nga karne sang baka. Ano, gusto mo tilawan? Ay, tuod ka kagawad? Ay, hatagan mo ako? ay huugid bala. Ina, kun kauyon ka. Bao, sus kagawad. Ang matuod. Ay, doon nagalalaway na gani ako sa panimawa sa mga ginaluto mo eh. Ay? Thank you, gid kagawad ko natagan mo ako eh. Ay, wala sang kaso Tila kata sa balay eh. Pero makadtuan ay ako sa barangay hall kay idulong ko ining mga food packs nga inugatag ko sa mga single parents diri sa aton barangay. Kabalo ka naman, isa ini sa mga proyekto ko eh. Amo inigin promisa sa tong nangampanya pa ako. Ay, wow, kanami kidya sa imo kagawad Dako katama nga bulig ina sa mga single parents. Ay, amo man gani eh. Sige na, Ophelia. Labyon ko ikaw dari karon Manuktok lang ako sa gate ninyo. Ate, sige kagawad. Wow, excited na gid ako nga magkaon sa linuto mo nga corned beef. Excited na gid ako kagawad. Amo bala. Ay, excited naman ako sa imo, Ophelia. Excited naman ako. Sige kagawad Boho. Ay. Doon nagapalanigaan ang tiyan ko sa sobra ko. Kaya excited nga magkaon sa homemade corned beef mo. Ay, amo bala. Ay, Ophelia, pwede bala ako magkahikap sa tiyan mo? Ay, pasensya na kay balo ka naman. Nanamian, gid ako magtulog sa mga babae nga nagabusong. Oo, kagawad. Pero usog lang kagawad. Ay, purya usog. Ay, baby. Baw, hindi na ako makahulat na makita ka. Kay pamatsyag ko, daw apo ko naman ikaw. Ay, thank you. Abaw, Ay, thank you, Gidolo, kagawad. Ay, kagawad. Labay magaling akon. Ano man, wala ka sang pamilya? Bata, asawa, utod? Ay, karon ko inatanan ni istorya sa imo Sige. Dito na lang sa balay Sige, kagawad, sige. Gusto ko gid abi nga mahibalan ang istorya sang kabuhi mo eh. Gusto ko gid nga mahibalan kagawad.
Mapagwapa tanay ginagmay kay may interview ako sa isa sa mga kagkawa diri sa amon barangay. Daw vlogger ko kuno abi. Tanawon kong itsura ko sa espeho. Hi guys! Good afternoon! Subong nga hapon, kaupod naton si Kagawad. Ay, karabaw kanding. Ay, aswang. Ay, baboy. Ay, unano. Ay, hala. May nanawag pa. Sino? Ay, po. Ang pana ko nga perte kabuot. Kagagwapo. Sabdon ko. Hello, Pangga? Pangga, himusanay palihog ang iban ko na nga uniform. Bayo nga mga pangbalay, deodorant, toothpaste, tanan. Ha? Nga aman lang ga, haw? Kukuan lang ga. May operation kami. Ipadala kami sa isa ka syudad nga naigo sa isa ka kalamidad. Ha? Ay, Pangga, ara naman. Ano naman ang kalamidad, ma? Kukuan ma-assist kami sa mga pumuluyo sa evacuation center. Kay may dako katama nga landslide nga natabo Halos natabunan sang narumpag gaduta ang isa ka lugar. Asap nilang ga, dasiga palihog. Kay agyon ko lang da. Ay, Pangga, ang timbang gali ito yung hambal mo sa akon. Ay lang ga, ako naman isang bilin di gali sa balay ito yan. Sige lang, paabuta lang. Nahulat ko pa man ang iya nga text Pero, alang-alang ni subong nga sugaton ko siya kay may operation kami. Ay, sige. Kung ano karon mangita na lang ako sa updon ko diri nga bata, Oo, gid, Pangga, sorry gid. Pwede man siguro ang bata bala ni Josefina nga nagakuha damog sa aton. May bata na siya nga dalagita Amo na lang daan na yung upda. Ate, oo, Pangga. At sige na, kahimuson ko ng mga dalalon mo. Thank you, gid, Pangga. I love you. I love you man palangga ako. Bye. Sigon ko na lang panghimos mga gamit ni Norman, Ay, kabudlay man nga pulis yung pana mo, Wala nag-atiner sa isa ka lugar. Lord, ginaampo ko ginang safety ni Norman sa tanan nga tion, Lord. Hindi siya pagbabayi. Please, Lord. Amen. Pangga, malakat na ako Maghalong ka gidi. Oo, Pangga. Uti, astasan o ka mo dito sa katuan ninyo? Kukuan, inang wala pa piyo kung astasan o gid. Hindi ka gid mag-worry kundi ako makachat, makatawag o makatext sa imo. Kiti, silig sa mga kaupod ko, wala to ko numahay signal kay bukid na katama. Oo, Pangga. Be, ako sanay kisa akong kay malakat na ako. I love you, gid Pangga ko. I love you. Hindi ka gid malipat sina. Paano ako malipat sina? Daw sa buang kabala. Palangga tagid ka. Pangga. Palangga tagid ka katama, Pangga ko. Ang suplemento ko, kakasang upok at sip-on, kakasang trangkaso. D3 Bio ang suplemento ko, bakterya ka virus, ubos sa D3 Bio. D3 Bio ang suplemento ko. D3 Bio ang suplemento ko.
Klinika D3 Bio. Mabakal sa mga branches ang Klinika de Alternativo Medicina and Wellness Center. DTX 500 ang aton nga suplemento. DTX 500 diabetes arthritis magkaayo. DTX 500 ang high blood mo sigurado magkaayo. DTX 500 ang aton nga suplemento. DTX 500. Epektibo nga suplemento sa pagtapna sa mga balatian kasubong sang diabetes, arthritis, hypertension, kidney failure o kung sakit sa bato, cancer, cyst o kung tumor, kag madamo pa nga iban. DTX 500. Mabakal sa Klinika de Alternativo Medicina and Wellness Center ni Dr. Ramil Uy sa kilid sang Robinson's Haro. DTX 500 ang health mo protektado. DTX Coffee Mix kape nga detoxify sang lawas. DTX Coffee Mix, DTX Coffee Mix, DTX Coffee Mix ang healthy coffee para sa tanan. DTX Coffee Mix, DTX Coffee Mix, DTX Coffee Mix kape nga detoxify sang lawas. DTX Coffee Mix, DTX Coffee Mix, DTX Coffee Mix ang healthy coffee para sa tanan. DTX Coffee Mix na detoxify, namuling mapaniwang kay tutong at kay hinday. DTX Coffee Mix na was na pinuan, diabetes likawan. O magkape na ta, DTX Coffee na. DTX Coffee Mix. Nakakape ka na, nakadetox ka ba? Pag may TC para aron mo apti ka. Pag may TC mo, tungod ang may TC puno sa vitamina. Pag may TC mo, barato na o epektibo pa. Tungod ang may TC, alkaline vitamin C, mulawas apti pirmi, dili nakakapuyon. Tungod sa may TC, Mighty C, ang alkaline ng vitamin C. K5 News FM. Ay, dali ka, magsulod ka, Ophelia. Amoy ni Direng akon nga balay. Ay, wow! Dali ka. Kagawad! Uy, ala, kahipid sang balay mo. Ay, salamat. Ay, amo ako sinakahipid eh. Oo, kahipid dali gido. na. Ay, magpungko ka na, Dire, ha? Kay initon ko ang pagkaon. Ay, ano galing gusto mo imnon? Ay, namigid bala nga may ginainom-inom kita samtang naga-istorya. Ay, susi kagawad man. Kung ano na lang dirang ara, ah. Ay, Kwan, may orange juice ako, Dire. Ay, oo. Ano sa imo? Oo, kagawad. Pwede, gid, ah. Ay, sus, hindi na bala magpagamo pa, ah. Ay, pulupungko lang, Dira, ah. Ay, ara, may mga magazines ako, Dira. Ati, okay, ah. Salamat, gid kagawad, sa pag-amuma mo sa Ay, akon, wala ha. sa gaso, ah. Ikaw pala mo. Ay, sige na. Mabilin ko, anay, ikaw, Dire, ha? Ate, sige, Ay, Dire sige. ka lang, ha? Sige, kagawad, padayon lang, ah. Ato na si kagawad. Doon mo gali kwartong balay ni kagawad ba? Ay, yung mga 4 ka kwarto? Kung tan-awon sa gwad, daw kagamay lang sang balay niya. Abe, matulutan-aw ko dibi sa sulod sang balay niya. Uy, ano inang nagahilira sa kiliduman? Hala, mga freezer man ina. Ay, natabunan sa mga mantel. Ba? Uy, hala, kadalag ko nga mga freezer ba? Ay, anong unod siniman? Abe. Be, kay tokion ko bala ko na nung unod sini. Tokion ko ni bala nga nagatabon nga mantel. Hindi! Kamot kagpasang sa tawa?
Hindi ba to din eh? Hindi ba to din eh? Magwa ako din. Kalma lang. Sa diin ka ba kantong Aga. Nagapalabula ka. Kagawad. Kagawad, anong butsilingan sa nakita ko nga mga parte sa lawas ng sa tao nga rin din sa freezer? Anong butsilingan sa nakagawad? Konsumo ko, ina. Ang paborito ko. Ano? Aswang ka? Aswang ka? Hindi ako aswang. Pareho sa inyo. Nagakaon ka mo sang unod sang mga sapat. Ako? Nataw ako ang akon mga katigulangan. Nagakaon man sang karne. Pero hindi karne sang sapat, kundi karne sang tao? Amo ba na? Ha? Inaang matuod, Ophelia. Diyos ko. Pero hindi ako aswang. Diyos ko. Wala may ara man tao nga utang kag prutas ang ginakaon. Ako? Tao. Unod sang tao ang nanamitan ko. Kag nanamitan ka man, hindi bala? Munano na. Kapila ko na ikaw ginatagan sang linuto ko nga mga unod sang tao, hindi bala? Kag ang siling mo pagani sa akon. Baw ka namit bala sa linuto mo kagawad. Ophelia, kag ina man ang rason kung nga aari ka dala subong. Tungod sa manamit nga unod sang tao. Hindi na ako kagawad. Salamat na lang. Papauli na ako, kagawad. Papauli na ako. Hindi, Alay. Maistorya pa kita. Sugiran ko ikaw sang istorya sang akon mga katigulangan. Mapungko kita, Ophelia. Hindi. Mapauli na lang ako, kagawad. Gulpi lang ang nagsakit ang tiyan ko. Kalmaan. Okay. Pungko dira sa sopa, ha? Pungko? Hindi ako maguyat, kagawad. Hindi ka maguyat sa akin. Mapahuli na ako. Dira ka na. Stop, Ophelia. Hindi ka na makagwa diri sa panibalay ko. Nakabati ka. Natukiban mo ng sikreto ko. Kag pariyo sang iban na nakasunod diri. Hindi ka naman makagwa. Kag excited ako nga matilawan ang unod mo. Kag ang unod sang bata nga ara sa tiyan mo. Hindi ka mapalapit sa akin. Kagawad Salvaron, hindi ka mapalapit. Hindi ka mapalapit. Ano ba lang natabo kay Ophelia man? Kaina pang pinanawag ko sa cellphone niya. Pero wala gid siya kasabat. Tsansa na ni Tani nga makaistorya ako sa iya, kiti. Nagdulhog kami diri sa lugar nga may signal. Sige na lang. Ma-voice message lang ako sa iya. Nga okay lang ako diri sa bag-o namon nga na-assignan nga lugar. Gagabay nga makareply man sa kuntani. Kaya nagakabalakan ako sa iya eh. Wala abi ako maanad nga amusin eh.
Kay kada chat or tawag ko sa iya, naga-reply or nagasabat gid siya sa akon. Pero subong, wala gid siya makabalo sa chat ko. Siya lang nga daan isa sa balay. Kabay pa nga okay lang ang asawa ko. Kabay pa nga okay lang si Ophelia. Kinasok ko sa baba ko. Ano? Bulong ato. Bulong nga pampakalma. Agud hindi ka ma-stress. Kagang bata sa sulod sang tiyan mo. Gusto ko makita nga buhi ang bata. Gani. Abrihan ko ang tiyan mo, ha? Maluhay ka sa akong gagawan. Maluhay ka. Hindi ako magbatya. Maluhay ka. Hindi. Salamat, gida. Ini ang kay-gayunan nga makatilaw ako sang bata. Baby, kaghimuon ko ini nga litson dilitse. Hindi! Spore Biotics nga ginupdan sang prebiotic. Nagapabaskog sang imo nga resistensya. Spore Biotics nagapanami sang digestion kag nagapamaayo sang nutrient absorption sa bituka. Sa klinika Spore Biotics, you're always in good health. Masakit ang tiyan? Masami na budlayan sa pag-ariya? Mag-Spore Biotics ka! May fortified probiotics nga nagabulig sa pagbalik sang maayo nga digestion. Sa Spore Biotics, kadalhay ang pag-ariya. Ginapakilala ang bago nga produkto sa merkado para sa aton kabataan. Memory Advanced Syrup. Ini ay isa ka neurobiotic syrup nga nagabulig sa paglimpyo sa mga nagahalit sa paghunahuna sang aton kabataan. Nagabulig kayo sang neurological disorder. Nagabulig improve sang ila panghunahuna. Naga-increase sang serotonin kag para mapabili ng healthy brain alertness and presence of mind sa school sang aton kabataan. I-Memory Advanced yan. Memory Advanced Syrup. Bawakal sa mga butika. Sa mga suki namon sa Klinika de Alternativo Medicina and Wellness Center ni Dr. Ramil Uy, good news! Bangod sarang na kamo nga makapakonsulta sang libre. Libre? Iyari ang mga masunod ng mga schedules and consultation sa Pasay City Branch. Magkadto kada Lunes kag Huwebes sa Salvacion Street, near corner A Panay Street, Barangay Poblacion, Ilawod, Pasay City. Sa Haro Branch naman, magkadto sa adlaw sang Martes, Miyerkules, Biyernes kag Domingo na hamtang sa Ilope Street sa kilid sang Robinson Saro. Ikayong lawas salungan halin sa Klinika de Alternativo Medicina and Wellness Center ni Dr. Ramil Uy. Gabasa na naman bala ang imo. Ay, gabasa na naman. Oo talaga, kabasa-basa na gani. Kabaho-baho pa. Always nagabasa, kag nagabaho ang kilikili. Mag-Clinica Deo Fresh para sa maputi at mabangong kilikili. Clinica Deo Fresh. Nagabasa na naman balaga. Lain naman na ya. Amo na ang basa na gusto ko. Clinica Deo Fresh para sa maputi at mabangong kilikili. K5 News FM. Maluwas ayhan sa patud nga kamatayon si Ophelia. Mga abyan, sundagin niyo sa pagpamati.
ang katapusan nga bahin sa atong drama sa kanginan. Medyo gid bakuhaan sang leksyon nga ginatigtuluhan. Rehas sa kasaysayan, paborito ko ni. Ginsulat kag sa direksyon sang inyong alagad, Linilia Santiago Miranda, Musical Director Michael Tapaki Jr., Recording Engineer Nuli Aparicio, Special Sound Effects Melvin Protenia, kag iniyang inyong alagad AJ Liva, bugal nga ginapabati sa inyo sang K5 News FM Ilonggo Drama Production Center, ang kampiyon kay istasyon. Mayra, permi lang butod ako dyan. Nabatian ko sa radyo ang DTX Coffee Mix. Tistingan ko man.